Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yardah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Kembali melanjutkan pembahasan dari kitab Al-Mumti' fi Syarhi Al-Ajurumiyah dan masuk dalam bab An-Nawasikh, yaitu bab An-Nawasikh. Qala al-musannifu, berkata pengarang, babu al-awamilid dakhilati 'ala al-mubtada'i wal khabari. Bab amil-amil yang masuk pada mubtada dan khabar. Wahia, dan amil-amil tersebut yang masuk kepada mubtada dan khabar itu salah satu asya'a, itu ada tiga perkara. Kana wa akhwatuha, kana dan saudari-saudarinya, wa inna wa akhwatuha, inna dan saudari-saudarinya, wa zonantu wa akhwatuha, dan juga zonantu wa akhwatuha. Dan nanti ada perinciannya dan contohnya di dalam penjelasan. Jadi sekarang pembahasannya terkait dengan amil-amil yang dia itu masuk kepada mubtada dan khabar, yang mana amil-amil tersebut dia merubah ya hukum mubtada dan khabar, atau kemudian dia menghapus hukum mubtada dan khabar. Karena itulah disebut juga dengan an-nawasikh. Baik, kita baca penjelasannya. Asyarhu, qala Syekh Abu Anas hafizahullahu taala, al-mubtada'u wal khabaru marfu'ani. Mubtada dan khabar keduanya marfu', ya, dirafa, sebagaimana hal ini telah kita ketahui bahwasanya mubtada itu marfu', khabar itu marfu'. Walakin, akan tetapi, qad yadkhulu alaihima, terkadang masuk kepada keduanya amilun labziyun, amil labzi, ya, terkadang masuk pada keduanya mubtada dan khabar tersebut amil labzi. Fayughayyiru wa yansakhu hukmahuma as-sabiqah, maka amil labzi tersebut merubah dan menghapus hukum mubtada dan khabar tersebut as-sabiqah yang telah lalu. Jadi asalnya mubtada dan khabar itu kedua-duanya rafa, maka ketika dia dimasuki amil, ya, amil-amil ini, maka dia menghapus hukum dari mubtada dan khabar tersebut. Wa tusamma hadhil awamila bin nawasikh, ya, dan dinamakan amil-amil ini dengan an-nawasikh, disebut dengan an-nawasikh. Wan nawasikhu, dan an-nawasikhu hiya jam'u nasihin, itu adalah jamak dari nasikh. Jadi nasikh itu mufrad, an-nawasikh itu jamak, ya. Wan naskhu fil lughati lahu ma'anin, dan yang namanya an-naskhu di dalam bahasa itu memiliki beberapa makna. Lahu ma'anin, memiliki beberapa makna. Minha, diantaranya al-izalatu, al-izalatu. Nah, diantara makna dari an-naskhu itu adalah al-izalatu, ya, dia menghilangkan. Yuqalu nasakhatis syamsu az-zillah, dikatakan nasakhatis syamsu az-zillah idza azalathu, yaitu matahari menghapus bayangan, ya, idza azalathu, apabila matahari itu menghilangkan bayangan tersebut. Ya, jadi yang namanya an-nawasikh itu jamak dari nasikh, dan yang namanya an-naskhu itu maknanya adalah menghilangkan atau menghapus. Wabil istilahi, dan secara istilah adalah izalatu hukmil mubtada'i wal khabari, ya, maksudnya adalah menghapus hukum mubtada dan khabar. Secara istilah nawasikh
atau an-nashu itu maknanya adalah izalatu hukmil mubtada'i wal khabari. Dia menghapus hukum mubtada dan khabar. Baik, anwa'uha, macam-macam dari an-nawasikh ini, hiya thalathatu anwa'in, dia adalah tiga macam. Al-awwal, yang pertama, ma yarfa'u al-mubtada'a wa yansibu al-khabar, yaitu apa yang merofakkan mubtada dan menasabkan khabar. Ini perhatikan ya, diperhatikan amalannya masing-masing dari nawasikh ini. Ya. Yang pertama adalah an-nawasikh yang dia merofakkan khabar dan menasabkan merofakkan mubtada dan menasabkan khabar. Merofakkan mubtada dan menasabkan khabar. Wahia, yaitu adalah kana wa akhwatuha, kana dan saudari-saudarinya. Ya, jadi kana amalannya adalah merofakkan mubtada dan menasabkan khabar. Ya, yang asalnya mubtada rofa, khabar juga rofa, ini tidak berubah. Mubtada rofa, khabarnya nasab. Ya, khabarnya nasab. Wa kulluha af'alun, dan seluruhnya kana dan saudari-saudarinya itu adalah fi'il. Ya, seluruhnya adalah fi'il. Wa yusamma al-awwalu min ma'mulai kana, ya, dan yang pertama itu yang pertama dari yang mana kana itu beramal padanya, itu dinamakan dengan ismaha, isim kana. Ya, makmulai. Jadi kana itu kan adalah amil. Ya, amil yang masuk kepada mubtada dan khabar. Nah, mubtada dan khabar yang dimasuki oleh kana itu dinamai makmul. Ya, makmul. Adapun di sini makmulai itu isim musanna. Ya, dia nunnya dibuang karena dia mudhaf. Ya, makmul itu yang terkena amalan. Ya, jadi yang pertama, yang asalnya mubtada, dari dua yang terkena amalan kana tersebut itu dinamakan dengan isim kana. Ya, ismuha, kembali ke kana, itu disebut isim kana. Ya. Wa yusamma atsani, dan yang kedua itu dinamakan khabaroha, khabar kana. Perhatikan, khabar kana. Baik. Mislu contoh, kana zaidun nasyitan, kana zaidun nasyitan. Asalnya adalah zaidun nasyitun, itu mubtada khabar. Zaidun mubtada, nasyitun khabar. Dia sama-sama rafa. Nah, ketika mubtada dan khabar zaidun nasyitun dimasuki oleh kana, kana itu adalah amil yang masuk kepada mubtada dan khabar, yang dia menghapus hukum mubtada dan khabar, sehingga kemudian mubtadanya menjadi rafa, kemudian nasyitun khabarnya menjadi nasab. Dia merafa'kan mubtada dan menasabkan khabar. Dan kemudian ketika sudah dimasuki kana, seperti contoh di sini, zaidun tidak lagi kita katakan sebagai mubtada, akan tetapi dia sebagai isim kana, dia rafa sebagai isim kana. Kemudian nasyitan yang asalnya khabar, dia dirafa, dia di sini menjadi khabar kana, dia nasab sebagai khabar kana. Kemudian yang kedua, yaitu nawasikh ini adalah ma yansibu al-mubtada'a wa yarfa'u al-khabar, yaitu apa yang menasabkan mubtada dan merafa'kan khabar. Nah, amalan penasikh ini itu berkebalikan dengan yang pertama, yaitu kana dan saudari-saudarinya. Kalau yang kedua, dia menasabkan khabar dan merafa'kan menasabkan mubtada dan merafa'kan khabar. Yansibul mubtada wa yarfa'u al-khabar. Menasabkan mubtada, ya, menasabkan mubtada dan merafa'kan khabar, itu yang kedua.
Wahia yaitu inna wa akhwatuha, inna dan saudari-saudarinya, inna dan saudari-saudarinya. Jadi kalau kana dan saudari-saudarinya dia merofakkan mubtada dan menasabkan khobar yang kemudian dinamakan isim kana dan khobar kana. Nah, kemudian inna wa akhwatuha itu menasabkan mubtada dan merofakkan khobar yang mana dinamakan isim inna dan khobar inna. Wahiyah hurufun, ya, dan inna serta saudari-saudarinya ini adalah huruf. Wa yusamma al-awwalu min ma'mulai inna ismaha. Yang pertama dari yang terkena amalan inna ini itu dinamakan ismaha, isim inna. Wa yusamma ats-tsani, dan dinamakan yang kedua dari yang terkena amalan inna ini adalah khobaroha, dinamakan khobarnya. Baik, mithlu contohnya adalah inna zaidan nasyitun, inna zaidan nasyitun, ya, sesungguhnya Zaid itu orang yang giat. Nah, untuk perhatikan di sini asalnya zaidun nasyitun, mubtada khobar, ya, yang keduanya rofa. Ketika dimasuki inna, maka inna menasabkan mubtada yang dia menjadi isim inna, menjadi inna zaidan, kemudian nasyitun dia dirofa, ya, sebagai khobar inna. Baik, kemudian perhatikan lagi contoh kana tadi, ya, kana zaidun nasyiton, ya kan, kalau kemasukan inna menjadi inna zaidan nasyitun, kebalikan dari kana. Baik, ya, mudah-mudahan bisa dipahami. Kemudian ma yansibu al mubtada wal khabara, yaitu yang ketiga apa yang menasabkan mubtada dan khobar. Nah, sekarang dia menasabkan kedua-duanya, ya, menasabkan mubtada dan khobar. Wahia yaitu zanna wa akhwatuha, zanna wa akhwatuha, zanna wa akhwatuha, ya. Wahia af'alun, dan dia adalah fi'il. Wa yusamma al-awwalu min ma'mulai zanna wa akhwatiha, dan dinamakan yang pertama dari dua ma'mul, dua yang terkena amalan zanna wa akhwatiha ini, maf'ulan awalan, maf'ul yang pertama. Wa tsani, dan yang kedua itu maf'ulan tsaniyan, ya. Jadi kalau zanantu karena dia adalah fi'il zanna, ya, itu baik. Kenapa kalau masih ada yang bingung, di sini disebut zanna sedangkan di matan al-Ajurumi disebut zanantu, ya, itu terkait dengan fi'il zanna beserta tasrifannya, ya, tasrifan fi'ilnya, jadi tidak hanya terbatas pada zanna tetapi beserta dengan tasrifannya, zanna, zanna, zannu, atau kemudian zonantu, zonanta, zonantum, zonanti, dan seterusnya. Begitu juga kana dan akhwatnya itu juga terkait dengan tasrifannya, tidak hanya terbatas pada kana, yakunu, begitu juga masdarnya kaunan, ya, itu semua beramal. Nah, terkait dengan zanna, contohnya kata beliau, mithlu zonantu zaidan nasyitan, aku menyangka Zaid itu orang yang giat. Nah, perhatikan zaidun nasyitun asalnya mubtada dan khabar sama-sama rafa. Ketika kemasukan zonna, ya, kalau di sini zonantu, tu adalah fa'il, ya, adalah fa'il dari zonna. Zonantu zaidan nasyitan, zonantu zaidan nasyitan, ya, aku menyangka Zaid itu orang yang giat. Nah, di sini karena sudah kemasukan zonna, ya, maka yang asalnya mubtada Zaid itu menjadi nasab zaidan, ya, sebagai maf'ul yang pertama. Nasyiton di situ asalnya nasyitun,
dia menjadi nasab nasyiton yang asalnya mubtada, yang asalnya adalah khabar. Nasyid di situ adalah khabar, dia kemudian menjadi maf'ul yang kedua, maf'ul yang kedua. Baik, kita lihat keterangan di bawah untuk memperjelas, ya, untuk mempermudah. An-nawasikh, an-nawasikh itu terbagi menjadi 3, ya. Kana wa akhwatuha, yang pertama kana wa akhwatuha, amalannya lihat yang di bawah, tarfa'u al-isma wa tansibu al-khabar, dia merofakkan isim dan menasabkan khabar, ya. Jadi isim kana itu rafa, khabar kana itu nasab. Contohnya kana zaidun nasyiton, insyaallah jelas. Kemudian yang kedua adalah inna wa akhwatuha, inna dan akhwat-akhwatnya, ya, inna wa akhwatuha. Amalannya tansibul isma wa tarfa'ul khabar, menasabkan isim dan merofakkan khabar, ya. Itu kebalikan dari kana, dia menasabkan isim, merofakkan khabar. Kemudian nahwu inna zaidan nasyitun. Kemudian penasikh yang ketiga adalah zonna wa akhwatuha, zonna wa akhwatuha, amalannya tansibul isma wal khabar, menasabkan isim dan khabar, atau kemudian dia menasabkan mubtada dan khabar yang kemudian dia menjadi maf'ulnya. Nahwu zanantu zaidan nasyiton, zaidan menjadi maf'ul yang pertama, nasyiton menjadi maf'ul yang kedua. Baik, barakallahu fikum. Insyaallah nanti kita lanjutkan pada pembahasan masing-masing, ya. Mudah-mudahan apa yang dibahas bisa dipahami. Barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.